leitung gam tuamtuam le Zogam khua tuamtuam a om Jesu Khristu sungah kong it nu le pa, u le naute khempeuh, hih RVA Zomi Tedim tongluan tawh Pasian thu tangkona nong ngaihsak ciatna uh le Khristu sungah innkuan khat i hihna dungzui in ah i kihansuahnate tungtawn in ah tha hong pia na hih man un ah, masa in ah Salom ci-in ah na bante uh kong len, na khutte uh kong len hi. A masa in ah tu hun nautanpi 18na, ni nga ni Lai Siangtho, Lai Siangtho masa Thuhilhkikna lian 4, a neu 32 panin ah 40na sung i et ciangin ah, Pasian in kamsangte zangin ah a mi Israelte tungah thu gen hi. Leitung mi a piansak ma, a piansak a kipan Israel mite a pupite uh hun lai le amau hun ma, Israel mipite in Egypt gam panin ah Canaan gam a tun ma thute lungngai kik a, tua hun zong Pasian i hopihna, ompihna le vangliatnate phawk kik dingin deih hi. Bang hang hiam cih leh leitung mite in ah nite, khate, aksite le milim pasiante bia in ah, a kumpite uh bia in ah, biak dinga kilawm a sak, a lamdang a sakte uh bia ahih manin ah Pasian tuate khempeuh sang kei lianzaw ing. Meikuang sung panin ah kuan note hong hopih ngei ahi hiam? Vantung panin ama aw hong zasak pa kua hiam? Meikuang sung panin ama kammal na za uh hi. Egypt panin note hong paikhiatpih na Pasian uh thei un, a nungta Pasian, tua lo ngal bia kei un. Ci ahi zongin ah, tunga om vantung hi ta leh, nuai-a om leitung hi ta leh, Topa in tuate tungah Pasian taktak ahihna tuni-in thei unla, na lungsim uh ah na ciamteh un, amah sim loh kuamah dang om lo hi, Pasian dang om lo hi, ci-in ah kamsangte le Joshua mahmah in a mipite tungah tua bangin thu na hilh hi. Tua ahih manin ah vantung leitung na khempeuh piangsak Pasian khat bek om a, tua bek biak ding ahi. I muh theih, mihingte in i muh theih nate khempeuh, nite, khate, aksite le leitunga om, leitunga om nate le tuipi sunga om nate khempeuh zong keima bawl hi. Tua ahih man a dangte biak kul kei, bia kei un, ci-in ah Pasian in ah kamsangte tungtawnin ah a mi Israelte na hilh hi. Tua tham loin Topa Pasian in ah a tawntungin hong piak gam sungah sawtpi na ten theih nadingun tuni-a ka hong piak ama thukhamte le a thukipte na zui ding uh hi, ci. Nuntakna sau-ah i gam in kip a, i gam in thupha ngah khangto a, tua lai-ah i minam buppi a zong, ei mahmah zong khansau a, a khang a khang a i ten zawh nadingin ah Pasian thupiaknate le Pasian thukhamte, ama thukipte pen lemkipin zui dingin ah hong deih hi, cih hih Lai Siangtho masa sungah amah bek Pasian ahihna le ama thukhamte le a thupiakte i zuih ding hong deih hi, cih hong theisak hi. Tua banah Lungdamna Lai Siangtho sungah bang hong gen leuleu hiam cih leh, Topa Jesu in ah Mate lian 16, a neu 24 pan 28na ah, tua ciang Jesu in a nungzuite kiangah, mi khatpeuh ka nungzui a suah nop leh ama deihna bangin gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi, ci. Pasian nungzui a, Pasian kiang tung ding, Pasian tawh omkhawm ding i ut leh, mihing in ei deihna, ei nopsakna, ei hoihsakte nusia, ei hamphat nading, hih taksa i phattuamna dingte bawl lo, tuate kin masa lo zaw in ah Pasian deihna cih ciangin ah mihing in ah ei deihna lam pen zu le sa ne ding, gual nuam ding, hau mahmah ding, a getta innpi sungah om ding, mite in pahtawi kei ding cih hong i lunggulh hi. A hang Topa Jesu in ah ka nung hong zui nuamte cih ciang Topa Jesu pen Pa kiangah ci ahi. Vantung nopsakna, vantung mite le mi siangtho mipite in phattuam, tuate kiangah ama kiang i tun theih nadingin ah Bang hong vaikhak hiam cih leh, ama deihna bang gamta nawn loin a singlamteh kisuanin hong zui ding hi ci. Eima deihna nial a Topa Jesu i zuih theih nadin i singlamteh hi. Mihing lunggulhnate, hauhnopnate, minphatnopnate, minthannopnate, vangliatnopnate, a kipanin ah nopsaknate, ei deihna bang a tatnate, tuate khempeuh pen i singlamteh hi zaw hi. Tuate kidek ciang a haksa mahmah singlamteh khat hi a, tuate pen haksatna tampi zong i thuak ciang Pasian min tawh bawlsiatna, zahkonate, deidannate, henniamnate, muhdahnate i thuak zongin tua pen i singlamteh pua in ah Topa Jesu nungzui ding hong deih hi. Vanzang takin hong zui un, ken hong tan khin ing, ken hong gumkhiah khin ing, zeto zo, gumkhia zo, suakta zo cih bang hi lo in ah, na singlamteh pua in ka nung hong zui in ci hi mawk hi. Tua bang ginna haksatna tuamtuamte khempeuh pen tuate a kisuahkhia ding hi lo a, tuate khempeuh a bei ding hi lo a, tua haksatna le i lunggulhna, i deih luatnate zongin i puak van gik tampite pen bei het lo ding a, Jesu tua tawh Jesu deihna zui tentan ding, Jesu deihna bang a kalsuan ding cihna hi. Tua ahih manin hih leitung nuntakna a hu nuamte in a nuntakna bulpi nangawn a suplawh ding hi ci ngiat hi. Nuntakna bulpi cih pen, mi nuntakna pen, hih pumpi nuntakna pen i hih pumpi hi lo in ah, nuntakna in i kha, Pasian piak kha nuntakna hi. Tua ahih manin Pasian hong piak nuntakna kha pen i suplawh loh nadingin ah bang ngaihsun ding, hih pumpi, lei pumpi deihnate nial ding hi. Kihnopna i tel theih nadingin ah a kiphat hi lo in ah, RC sungah khasum pen 300 hong kipiak lai in ah, pawl dang panin ah a pawlpi pen, EBC pen kei a din ka behte Sia Zam Lam Thangte khawng, America na siapi, amau milian mahmah hi a pawlpi sungah, tuate nangawn in, ka paw, ko pawl a sem lecin 30,000 pia nu, ci-in hong zol hi. Leitaksa din ngaihsun ni ci leng, 300 le 30,000 pen kikhai mahmah mawk hi. Tuate kum 3 nong sep teh, EBC sia nong sep khit teh, USA paisak ding hi ung, tua lai-ah hong puak ding ci lai hi. Leitaksa din ngaihsun ni ci leng nuam mahmah ding hi. Khasum zong tam in ah, USA zong kipai ding hi. Tuate Tamu ah ka sep lai in ah, Sia Pau, AG Sia Pau pen pension ding hi ta. Ahih manin ah, Sia Pau ahi zongin pawlpi upate pai in ah, ko siate in ah 30,000 kisang a, RC siate in 30,000 kisang a, tua RC te 30,000 sang tawh genthei tak mah in ki-om a, Pasian na kisem mah hi. Hong pai in ah, ko teng nih le a lang hong pia nu, ko AG a sia sem in ci-in ah nih veng pai uh hi. Leitung pumpi deihna zui hi leng, thuman thutakte nusia in leitung nopsakna ding ngaihsun hi leng pen AG ah lawp takin ah, Halleluiah ci khut bengin lam ziahziah in ah thu kigen ding a, teng nih teng thum pen kisang ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah tua 30,000 RC sung pan sang a, tua sang zong leng huhna kingah lel hi a, khalang nuntakna zong hi ahi lo khat tawh na kisem tentan in ah haksa mahmah ahih hangin ah, mi teng nih teng thum sangte tawh kilamdang lo in Pasian nuntakna hong pia veve hi. Tua ahih manin ah tua thuman nusia zaw in ah leitung deihsaknate zui hi leng, ken pen ka kha nuntakna a sup lo in a kingaihsun ka hih manin ah, teng thum ka san sangin sang lo a, Catholic pawlpi sungah genthei tak mah ka innkuan ah ka om ding pen a na teel zaw ka hi. Tua bang in ah ei Khristian dangte zong, a tuamtuamte zong, ka omna koi hiam, kei kalsuanna bang hiam, taksa lam kiphuaisi, taksa lam kipawlna, gualnopna, nopcinna, picinna, tua lamah kipawl kha maw, ahih kei leh singlamteh pua a nungzuihna mun ahi Topa'n a sip ta le pawlpi sungah om zaw maw cih bang ahi zongin ah i kingaihsun ding ka deih hi. Mi khat pen hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi suplawh le bang phattuamna om ahi hiam hi mawk hi. Nuntakna bulpi pen Pasian kiang pan hong pai, Pasian piak i kha hi a, leitung khempeuh nei cih mawk ciang bangzah tak a hau ding, bangzah tak a lian ding hi mawk hi. A tua leitung khempeuh sang i kha nuntakna manpha zaw hi cih pen i theih ding kisam hi. Khasum tampi sanna, pahtawina, nopna, gualnopna, picinna tuamtuam, kiuapnate, kiphuaisi dan nuam mahmah, tuate in gupna hong pia lo ding hi. Tua ahih manin ah thuman in note suaktasak ding cih mah bangin ah, tuni in ah leitung a nuntakna bang tawh lei kik thei ding a hiam? Tuni in ah Topa Jesu in ah mi khat pen hih leitung khempeuh a ngah hangin a nuntakna bulpi sublawh leh bang phattuamna om ding hiam cih pen tuni i lungngaih ding kisam pha mahmah hi. A Pa minthanna vang le vantungmite tawh Mihing Tapa hong pai kik ding a, mi khempeuh amau gamtatna ciat tawh kizui in a thuk ding hi ci. Topa Jesu hong pai kik ciang vantungmite tawh leitungah second coming hong pai kik ciangin ah mi khempeuh tui a site tui in puak ding a, eima omna i sihna munmun panin ah i kha le pumpi a kigawm khit ciangin ah i gamtatna tawh kizui a thu hong kihen ahih manin hih leitung pumpi i gamtatna pen i kha a ding vantung a ding manpha mahmah hi na phawk in ah, ei hih leitung nuntak sungin ah bang lampi tawn ka hiam, koi ah om ka hiam, bangci gamtat kha ka hiam, bang kampau kha ka hiam, bang na sem kha ka hiam ci-in kitel dot a, i kha tawntung nuntakna adingin ah kingaihsut a, Topa Jesu in ah ama deihna nialin ka nung hong zui ta hen cih pen lungngai ngai-in eima omna, i tot lampi, i kampau, i ngaihsutnate, i sep i bawlnate, i lunggulhte ngaihsun kikin Pasian gam tawh kigamla maw, Pasian gam tawh kinai zaw maw cih lungngai ngai in ah mimal khat ciat a za ngaite in ah Topa lamah kinai zawkna, Topa sungah kilamthakna, Topa thu ah kiphungvuhna, Topa thu ah zungthuk khakna i neih semsem nadingin i tan ciat nadingin Topa in thupha hong pia ta hen.